Waalaikumsalam. Bagaimana nih kabarnya hari ini? Sangat baik. Alhamdulillah. Perkenalkan, nama kakak Rizka Rismaningsi. Di sini kakak perawat yang akan berjaga mulai dari jam 7 sampai jam 1 nanti. Sebelumnya apakah benar ini dengan adik Maresa Lutfiana? Ya, benar. Ya, supaya lebih meyakinkan, coba sebutkan lagi namanya siapa? Maresa Lutfiana. Sudah benar ya. Baik, di sini kakak ingin melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Gunanya untuk membantu mengeluarkan dahak adik. Kurang lebih waktunya 10-15 menit. Apakah adik bersedia? Sedia. Kalau begitu kakak siapkan alatnya, nggih. Persiapan alat. Di sini ada stetoskop, ada handuk kecil, ada air hangat dan sedotan, ada bengkok yang berisi klorin 0,5%, gunanya untuk menampung sputum, ada hand spoon bersih, ada tisu, ada jam tangan untuk menghitung RF. Baik, setelah itu ada 3 bantal. Ada 3 bantal untuk mengatur posisi hip fowler. Baik, saya langsung mengisi melakukan tindakan ini. Selanjutnya menutup sketsel untuk menjaga privasi kelamin. Setelah itu cuci tangan 6 langkah. Memakai handscoon steril. Memakai handscoon bersih. Adek berapa hari di sini, Dek? Hari. Lama juga ya, Dek? Sebentar nih, Dek. Baik, selanjutnya mengkaji status pernapasan. Pertama saya mengkaji suara auskultasi pernapasannya. Di sini, Dek. Tarik nafas, Dek. Tarik nafas, Dek. Tarik nafas lagi. Bisa. Tarik nafas lagi. Bisa. Tarik nafas lagi. Bisa. Tarik nafas lagi. Bisa. Oke. Selanjutnya menghitung RR. Menggunakan jam tangan di sini. Di sini sudah. Setelah itu selanjutnya mau melatih nafas dalam, gitu. Adik nanti saya posisikan setengah duduk, nih. Adik bisa duduk sebentar. Kakak siapkan dulu bentarnya. Bisa kan? Pelan-pelan. Bentar ya. Di sini bisa memakai 3 atau 4 bantal untuk mengatur posisi powernya. Adik,
kakak kan mau melakukan latihan nafas dalam game. Nanti adik dengarkan apa kakak. Nanti adik tarik nafas melalui hidung dengan mulut tertutup dan tahan selama 1-3 detik. Setelah itu adik hembuskan game. Hembusannya tuh kayak mencuci gitu, bisa kan? Oke, gitu. Langsung saya mulai G. Sebentar. Adik relax G. Tarik nafas melalui hidung, langsung hembuskan. Curi. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Sudah. Selanjutnya kakak akan melatih batuk efektif. Gunanya untuk mengeluarkan dahak ibu dahak adik maksudnya kakak siapkan alas dadang biar nanti kalau terkena bajunya enggak. Kakak instruksikan lagi ya. Nanti adik tarik nafas melalui hidung, tahan selama 3 detik. Setelah itu adik hembuskannya itu sambil batuk squatnya setelah itu nanti adik taruh sini taruh bengkok ya. Begitu kakak hembuskan sini sebentar. Kakak bapak adik tarik nafas, batukkan. Lagi tarik nafas, batukkan. Lagi tarik nafas, batukkan. Bisa keluar. Taruh sini. Oke. Keluar. Ini sini di sini ada pas. Ini dulu. Permisi kakak beresin. Ini kakak kembalikan ke posisi awal. Selanjutnya membereskan alat. Bagaimana adik perasaannya? Lebih baik kan Iya, lebih baik. Oke. Tadi udah upload banyak nih. Baik, kalau gitu karena kondisi adik udah baikan, nanti kalau misalkan adik butuh apa-apa, adik nanti bisa panggil kakak ke ruang perawat atau bisa bantu ibu atau bapaknya yang memanggilkan kalau misalkan butuh apa-apa. Baik, kalau gitu terima kasih atas kerjasamanya. Nanti kakak akan kembali lagi untuk mengecek kondisi lagi kurang lebih jam 15 menit dari sekarang Jika gitu kakak misi terakhir mencuci tangan. Dan membuka sketsen.